Meic kaguayna ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel biak twn rui neihlamei thuanriu ta re. Asai October tarik 29 kum 2025. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nsam da khou. Tamenglong, October tarik 28. December tarik 17 khou rui 19 kum 2025 nganv tat kai nimei luan 18 takmei Orange Festival kum 2025 khang chamrang swmei swna Dr. L Angshim Dangshawa IAS, Deputy Commissioner Tamenglong rui zayna Conference Hall, Mini Secretariat, Tamenglong Headquarters khou meeting tat kai kan the. 18 Orange Festival tuang Chairman Dr. L Angshim Dangshawa IAS rui meeting khou tei kumla ngai tat kai nimei tingmik khatni details tei meeting khou sa ndauh kan e. Mi ngai hei nthuihna tat kai khang sub committee 22 kasiamhlou kan e. Chairman tei rui meeting guangloumei district level officers guay khou lungning gutna khum ngai hei nthuihna tat kai ngam khang karam kho twna karian kan e. Zaeng nei thumh tat kai nimei Orange Festival khou hei orange growers guay khang Best Farmers Contest, Orange Queen Contest, tourist spots nunc khou camping and adventure activities, musical night, Tamenglong Got Talent, Orange Growers Seminar khatni baihmei activities azuh tat kai khang dim kailou kan e. Meeting khou tei Tamenglong District tuang officials, SP Tamenglong Lanmio Luikham, D Meidinbui MCS, SDO Tamenglong, Chief Executive Officer ADC Tamenglong, Kachamthai F Gangmei MCS, KH Hitler, DFO Tamenglong, Dr. G Machachunglu, CMO Tamenglong khatni baihmei district levels officials azuh rui guang kazauhlou kan e. Imphal, October tarik 28. Churachandpur District khou village chief akhat ta nummei khwang e twna lwmsimei bansinsinmei nunc rui bailuailou kan the twna police tuang cham rui tithay kan e. Ma kanmeipu tei T Khonomphai village tuang chief kazanc rui M Haokip katingkum 50 e, mi tei Henglep Subdivision lungc khou Monday nungc tingzin pat kan tuang e. Dimapur, October tarik 28. Government of the People's Republic of Nagalim rui direction tiipat kanmei khou national workers guay ta khum ngai ganv guang bammei khou syan naimei khatni donation sei la mak khang tanmei latdanv tiipat kan e. Kilo Kilonser bangc khou Secretariat Kilo Affairs rui information ranks and files guay khou tiipat kanmei khou private institutions, government departments, public contractors khatni business establishment guay khou syan demands swmei hamhmei thei donation collect swmei hei swlou mak khang tithay kan e. GPRN tuang directive khou tei mi tuang taanv hei khum ngai lungc khou Nagalim tuang kabam guay khou chuzaenghna nai ngam khang rui e twna sa kan e. Mbuna caretakers, central administrative officers, executive officers khatni regions, sub-regions, central administrative areas guay rui mi tuang order ti hei monitor swna nthuihna taanc patlou khang tithay kan e. Notice khou tei mi tuang latdanv ti hei tuanna swmei nunc ru khou tanmei action hei GPRN, Yechabo Constitution tuang provision theilayna sinthau puni twna tithay kan e. Tamenglong, October tarik 28. Assam Rifle rui 27 October kum 2025 khou tei Khullen le Tabam village Tamenglong khatni Noney district khou Operation Sadbhavana bangc khou medical camps tat kailouna kage naimei healthcare services namduh thangc bammei nunc khang tiilou kan the. Medical camp khou tei alau nthiammei meicpui nunc khatni ganvsuh ganvthauh kazauhna nammei 705 ta ravzauclou kan e. Camp khou tei medical team rui general health checkups, blood sugar test khatni pu nsa khang tiilou kan e. Tamenglong, October tarik 28. Liangmei Naga Katimei Ruangdi, Manipur tuang office khou rui tiipat kanmei statement theilayna Government of Manipur tuang Governor Order khou December tarik 2 kum 2021 chaga ngi tingmik ti hei state khou restricted holiday twna ngak bam khang kau patlou kan tuang e. Kummei zaeng rui Liangmei Naga rui lungmei bam guay khou chaga ngi ti hei chakhwang swloumei swna October tarik 30 nungc hei educational institution guay rui sutilou khang appeal sw kan the. Mbuna LPNR rui Manipur khou naimei educational institution tuang administration guay khou Liangmei students nunc ta college khatni school khou rui mi tuang tingmik nunc hei exam swlouna chaga ngi ti hei kagunc tinailou khang zaenghuay kan e. Gas cham, asai October tarik 29 kum 2025 khou July tarik 10 khou rui tarik 12 kum 2025 nganv lungc khou gas booking swloumei serial number 3169 khou rui serial number 3432 nganv khang nzan puni. Tamenglong tingnai luan, Banchatbu tarik 28 kum 2025. Lauthuan kalan neih nai e, tingzin zingbangc muang nai e. Banchatbu tarik 29 kum 2025. Lauthuan muang nai e, kalan neih nai e, tingzin zingbangc muang nai e. Meic kaguayna king nchuina kingloumei khang ta Guikhanliu Malingmei YouTube channel bak twn rui kanganv mak nga thuanc ku e. Asai khang thu cham hei khou rui nganvlou the. Nthuan lauthuan khwang 10:30 keimei ganv rui king nchamh dalou khou thuanc ku the.